la météo avec C3A Productions. Mesdames et messieurs, bonjour et ravi de vous retrouver pour ce nouveau bulletin météo. L'ensemble de notre territoire national se lèvera ce matin dans une matinée fraîche avec, dans la région du sud, un ciel nuageux et de la brume humide qui se dissiperont au lever du soleil. De fines averses seront attendues dans certaines localités de la région du nord-ouest, du littoral, de la région du centre également, de l'est et même de la Damawa. Dans l'ensemble, les températures vont varier entre 45 représentant la maximale dans l'extrême nord et 27 degrés seulement pour la minimale, attendu dans la plupart des hautes terres de l'ouest. Allons ensemble dans la région du nord. Tenez, le ciel sera totalement dégagé. Les températures seront contrastées car il fera chaud ce matin jusqu'à cet après-midi. Passons à présent dans le littoral. Pluie généralisée sur l'ensemble de la région à Kosambaya, Basile-Douala et Dia. Ce matin jusqu'à cet après-midi car les températures seront comprises entre 24 et 33 degrés. Terminant dans la région du nord-ouest. Pluie généralisée également. Des averses qui vont même s'intensifier durant cet après-midi pour des températures comprises entre 15 et 26 degrés. C'est tout pour ce bulletin météo. Mesdames et messieurs, les premières pousses dans nos champs sont déjà observables. Continuons d'en prendre soin. Je vous souhaite une excellente journée. C'était la météo avec C3A Productions. Bonjour à tous et bienvenue sur Cameroun de Light. Nous sommes le jeudi 22 avril 2021. Hier, le gouvernement a pris sa dose de vaccin anti-Covid. C'est l'un des sujets au cœur de Cameroun de Light. Ce matin, nous aurons tout à l'heure les échos de la presse dans Tabloïd avec Ifo Mousso Le Baga autour de 6h50. Mais un peu plus tôt, nous recevrons sur ce plateau Steve Chega et Kembengue pour Tabloïd en français. Nous aurons entre les deux revues de presse la page écho de ce matin. Our economic package will be served by Ewane Pole. He intends to come back on that project to promote livestock and agriculture in our country. That will be in our economic package at about 20 minutes to 7 a.m. And you know, at 7 a.m. we do the link with the central newsroom for the 7 a.m. newscast presented this morning by Baldwin Summer. Et à 7h20, c'est un rendez-vous Politics de Sévérin Legambélé. C'est la vitrine d'un événement majeur au cœur de l'actu ce jeudi. Le lancement de la campagne Ring the Bell, tirer la sonnette, qui veut améliorer l'accès à l'éducation pour les personnes handicapées. Donc à 7h20, Sévérin Legambélé viendra nous donner la quintessence des évolutions dans le domaine de l'éducation inclusive au Cameroun. Ce sera donc Politics. Et puis à 7h30, nous recevrons sur ce plateau une autrice, Caroline Meva. Elle est l'auteure de plusieurs livres. Elle est surtout porteuse d'un projet de science-fiction. À quoi peut ressembler une science-fiction africaine? Nous en saurons plus à 7h30 avec Caroline Meva. Et à 8h, vous le savez, le deuxième tour à la rédaction centrale pour le journal présenté par Franck Evina. Après 8h, vous trouverez Cameroun Feeling avec Patience Sembele. Et nous, sur CRTV News, nous poursuivrons avec notre sélection du jour. Voilà en gros ce qui fait le menu de Cameroun Delight ce jeudi. On va démarrer directement avec le petit tour sur la vitrine des kiosques. Steve Chega est sur ce plateau et comme toujours, il a un tweet pour nous. Steve, bonjour. Heureux de vous dire que j'en ai 2 ou 3 ce matin pour vous. Bonjour Régine Gladys. Bonjour. Tout à fait. On commence le tweet du jour. Tourne nos regards vers Garoua, la ville, la terre de coton sport de Garoua. Eh bien, le club est qualifié pour les quarts de finale de la CAF. Il perd, mais il gagne une marche vers la finale, on l'espère, malgré sa défaite hier donc, lors de la 5e journée face à la jeunesse sportive de Kabylie. 2 buts contre 1 but contre 2 au stade Rumde Adja de Garoua. Les cotonculteurs vont tout de même accéder à la phase finale du tournoi après la défaite en face du RS Berkane face au club. 1-0 et l'expulsion d'Arnaud Sabiri Sanou du côté de Caton n'aura pas rendu les Verts blancs heureux, sinon rouges de colère. L'unique but du Coton a été marqué par Francis Tombil et dans ce groupe, le Coton s'envole avec 9 points, premier ex-aequo derrière la JSK. Ensuite, Régine Gladys, lutte contre le Covid 2019, vous l'avez dit tout à l'heure,
le gouvernement prend sa dose et le chef du gouvernement de la République donne l'exemple. Le Premier ministre vient de recevoir sa dose. Nous avons retweeté CR TV Web ce matin un vaccin en guise de piqûre de rappel, sinon d'alerte sur l'importance de ce vaccin pour ceux qui sont, surtout pour ceux qui sont aux avant-postes de la lutte contre la pandémie. Et généralement, le tweet donne le ton de tabloïd. Oui, je suppose. Je ne sais pas si la presse a file du bon coton avec coton. Avec beaucoup de joie, d'autant plus qu'il y a des unes qui se réjouissent de ce que Coton peut retrouver ses succès d'antan, notamment la finale. La dernière fois que Coton a été en finale de la Coupe de la CAF, c'était en 2003. Longtemps. La revue de presse Steve Tchega et Kembengue, c'est tout de suite sur Cameroun Delight. Bonjour et merci de toujours rester fidèle à l'écran de l'actualité. CRTV News ici, toute l'info. Au quotidien, on partage l'info. J'ouvre justement ma revue de la presse sur une du quotidien. Sur une mosaïque d'images, comme vous le verrez tout à l'heure, des personnalités du gouvernement en train de se faire vacciner pour se mettre à l'abri du Covid et parmi elles, le Premier ministre chef du gouvernement. C'est à la une du journal Le Quotidien. Le Premier ministre chef du gouvernement, Chief Dr Joseph Dion Ngouté. Le journal titre sur cette image « Le PM en tête, le gouvernement en ordre de bataille » pour donner l'exemple. L'exemple aussi à suivre vient de l'agriculture. C'est aussi ces producteurs de cacao de la région du sud-ouest, à Boya, qui bravent la grave crise du Covid et qui performent. Le quotidien de l'économie se réjouit de ce que 14 organisations des producteurs viennent d'être primées pour la bonne qualité de leurs fèves de cacao. C'est à la une du journal Le Quotidien L'économie. Victoire donc de la résilience sur la pandémie. Prenons-en de la graine. La qualité vaut mieux que la quantité dans ce contexte-ci de compétition économique sur le marché international. Et du coup, la campagne cacaoyère 2020-2022 veut booster sa production à 200 000 tonnes. Génération Libre, le journal Génération Libre, plante cette idée ambitieuse au pied de sa une. Et cette relance de la filière est galvanisée par quelques chiffres. Tenez par exemple, ce secteur de l'économie nationale emploie plus de 2,5 millions de Camerounais, de personnes, et génère en moyenne 300 milliards de francs CFA de chiffre d'affaires par an. Donc, bonne récolte en cette mi-saison pour les cotonculteurs. Et là, vous nous voyez déjà en sport, les cotonculteurs mis en première page de Cameroun Tribune. Les joueurs de Garoua filent du bon coton, et vous nous permettez d'utiliser cette expression, avec leur qualification hier pour les quarts de finale de la Coupe de la CAF, malgré leur défaite face à la jeunesse sportive de Kabylie lors de la 5e journée. C'était au stade Rumde Adja de Garoua sur un score d'1-2. Le coton termine 2e de la poule B derrière la JSK. Le quotidien Le Jour, lui aussi, triomphe et se réjouit de cette performance et espère surtout voir Coton Sport de Garoua en finale de la Coupe de la CAF, comme en 2003, il y a longtemps, il y a un peu plus de 12 ans. Le journal annonce en grosses lettres une nouvelle concertation de l'opposition à propos du code électoral. Souvenez-vous, rappelons qu'il y a 2 semaines, 7 partis d'opposition ont formé une coalition qui a l'ambition de relancer le débat sur le code électoral et peut-être l'intention de le faire modifier. Mais sauf qu'entre-temps, un de ces partis d'opposition, le SDF, perd des forces. L'un de ses piliers, Olivier Nfeugue, lâche le parti. Le président régional du SDF dans le Sud dit ne plus partager la vision de l'honorable Joshua aussi et Jean-Michel
C'est Regard du Monde qui le dit, le journal Regard du Monde qui le dit. Et voilà, qui ne baisse pas la tension dans le parti. Et pour terminer, voici une vive hausse de tension entre Eneo et l'Arcel. C'est le financier d'Afrique qui donne l'alerte en rouge. Le régulateur, l'Arcel, menace toujours de sanctionner Eneo, l'accuse de n'avoir pas respecté ses engagements au terme de leur dernière concertation. À propos de quoi? Eh bien, à propos de la correction des dysfonctionnements qui ont été des sources, des problèmes liés aux facturations, des problèmes de surfacturation. Il y a donc de l'électricité dans l'air entre ces opérateurs, mais entre vous et nous, vivement, on l'espère, le courant passe toujours, il n'y a pas de tension. Merci donc de toujours rester fidèle à l'écran de l'actualité. Merci de rester devant l'écran de l'actualité. CRTV News, ici toute l'info. Passez une excellente journée en compagnie de nos programmes et surtout, n'oublions pas d'être heureux. Bonne journée. En santé, campagne de vaccination contre la poliomyélite. Le ministre de la Santé publique, le Dr Manaouda Malachi, informe les populations que l'État du Cameroun organise à partir de ce jeudi des journées nationales de vaccination contre cette maladie virale. Cette campagne de vaccination se fera par la stratégie porte-à-porte dans les ménages, mais aussi dans les formations sanitaires, et sera couplée à la supplémentation des enfants de 0 à 59 mois en vitamine A. Près de 6 054 937 enfants âgés de 0 à 5 ans par le vaccin polio oral. La plateforme nationale des organisations de la société civile tient ce jeudi, dès 9h précises, une rencontre en vue de la création et le fonctionnement d'une plateforme de dialogue Parlement-Société civile pour le contrôle et l'évolution de l'action publique au Cameroun. Les travaux se tiennent à l'hôtel des députés à Yaoundé. L'association Champ Patriotique tient ce jeudi au monument de la réunification à Yaoundé, un salon citoyen du patriotisme. Ces travaux ont pour objectif d'agir en vue du véritable vivre ensemble, de la mobilisation sociale en faveur de la paix et de la cohésion. Le Cameroun se joint à la communauté internationale pour célébrer ce 22 avril la 51e édition de la Journée mondiale de la Terre, placée cette année sous le thème de la restauration de notre planète. Le jour de la Terre fut célébré pour la première fois le 22 avril 1970. Cette journée est consacrée à des campagnes de sensibilisation des citoyens sur la protection de l'environnement, mais aussi les sensibiliser à apprécier le caractère unique de notre planète Terre avec son incroyable biodiversité. Et aujourd'hui aura lieu le lancement du projet de développement des chaînes de valeur agricoles et de l'élevage. Ce sera au ministère de l'Agriculture et du Développement rural. Autre élément dans l'actualité, c'est cette préparation de la fête du travail le 1er mai prochain. Donc hier, il y avait audience au ministère du Travail et de la Sécurité sociale. Grégoire Ouna a rencontré le nouvel ambassadeur de la République de Turquie au Cameroun et ils ont échangé sur des sujets d'intérêt commun, notamment la protection des droits des travailleurs turcs exerçant au Cameroun et ceux des travailleurs camerounais exerçant en Turquie. Et si on refaisait un tour dans les kiosques, cette fois-ci dans la langue de Shakespeare, and I am pleased to welcome here on set Ifemuso Lubaga. Yves, good morning. Good morning, Gladys. I hope you are fine. I'm doing great, and you? It can be better, but I'm okay. Okay. So tell us, what are the major stories in the papers this morning? Yeah, this morning, Gladys, the papers are talking about the head of government, Yes. Joseph Jangute, who has taken the first dose of a vaccine. He is setting the pace to showing to Cameroonians that they can go and get the vaccine.
That was yesterday, alongside other members of government who at the Star Building took the vaccine against COVID-19. Yes. And then the papers will talk about the demise of the president of Chad and the vacuum it creates in the fight against Boko Haram. Some of the papers come back to it and how Cameroon at the frontiers will be battling against Boko Haram in the absence of the president of Chad, who was so active in pushing back terrorism. I heard barriers are closed between the two countries. Yeah, some of the papers talk about that. Yes, that's true. You understand that with the death of the president of Chad, there's a lot of instability. Yes. And the tendency is for people to infiltrate onto the Cameroonian soil. And you don't know who is coming, you don't know who is a rebel, yes, and who is a simple citizen. Yes, a simple citizen. So it is very, very important. Those stories and more are developed in Tabloid, presented by Ifomuso Lebaga. Tabloid this morning. We take a flip through the newspapers in Cameroon. We begin with the Lone National Bilingual Daily. Cameroon Tribune says Prime Minister Joseph Diangote has taken a dose of the COVID-19 vaccine. He was inoculated yesterday during a voluntary vaccination campaign organized for members of government and members of the diplomatic corps at the auditorium of the Prime Minister's office. Several members of government also took part in the vaccination organized to encourage Cameroonians to be receptive to the ongoing national campaign against COVID-19. The Prime Minister, head of government, Chief Dr. Joseph Diangote, setting the pace alongside other members of government. You can get details into this edition of the National Bilingual Daily, Cameroon Tribune. The French daily newspaper Mutation says far that the death of the president of Chad leaves a vacuum in the fight against the Nigerian Islamic sect Boko Haram. There are fears that the death could trigger political instability in the vast semi-arid country with a long history of rebellions and coup attempts, and where the opposition is weak and divided. An umbrella group of trade unions has joined the opposition to reject the establishment of the Transitional Military Council, of course calling for dialogue and workers to stay at home until there is a resolution. Western countries have counted on Déby as an ally in the fight against Islamist military groups, including Boko Haram in the Lake Chad Basin and groups linked to Al-Qaeda and Islamic State in the Sahel. Le Messager looks at how the death of Idriss Déby Itno could affect Cameroon. The death of the Chadian president, who was very active in the fight against Boko Haram, Le Messager says may lead to a resurgence of activities of the Islamic sect, which may affect Cameroon, especially as the rebels are mounting pressure to push their fight to the Chadian capital, N'Djamena. You can read further in today's edition of Le Messager newspaper. L'Aigle du Sahel thinks his death will bring instability to the Republic of Chad. Downtown N'Djamena is on full alert with lots of tanks and other armored vehicles along the perimeter of the presidential palace and packed at key junctions. Other shops and markets in the Chadian capital are open, though not as busy as usual, and people aren't sending their children to school. The paper says Chad's main opposition parties say the army's appointment of President Idriss Déby's son as the nation's new leader is an intentional coup. The rebels, or is an institutional coup. The rebels too have objected to the move, saying Chad is not
a monarchy. Mahamat Idris Deby Itno, also known as General Kaka, was in charge of the presidential guard and is to lead the country for 18 months until elections. From instability to food insecurity, Emergence newspaper writes something else. It says that approximately 2.6 million people in Cameroon are currently facing issues or worse levels of acute food insecurity and are in need of food assistance, an increase of nearly 1.7 million people from the same period in 2019, according to the latest analysis. The increase in the reported number of acutely food insecure people is primarily due to worsening conflict in the far north, northwest, and southwest regions, according to the paper. Flooding in parts of far north in late 2019, and the expansion of the analysis to include all regions of Cameroon, an analysis published by the United Nations. Additionally, the UN reports that the conflict in the Lake Chad Basin had internally displaced approximately 297,000 people in Cameroon and forced more than 114,000 Nigerian refugees to flee to the far north. As of March, Cameroon has hosted nearly 294,000 refugees, most especially from the Central African Republic. Details in today's edition of Emergence newspaper. Dramatic exit of emblematic Anglophone lawmaker. The Guardian Post writes that the National Assembly Vice Speaker's death, barely 3 days after throwing a sumptuous party to celebrate her 62nd anniversary, is shrouded in controversy. The emblematic Anglophone lawmaker, Honorable Emilia Monjowa Lifaka, is reported to have died at the Boya Regional Hospital in the southwest after a malaise. Her death continues to trigger debate within the public space. The Guardian Post tells us in today's edition, her death brings to an end 19 years of intimidating influence in Cameroon's National Assembly. The late Deputy House Speaker was in Parliament since 2002, and in 2009, she was elected Vice President of the Lower House of Parliament. Honorable Emilia Monjowa Lifaka was one of the parliamentarians who always galvanized women and encouraged them to put their voice in politics so as to be involved in decision-making in the country. And you can read further in today's edition of the Guardian Post newspaper. And that does it for what the papers are saying in Cameroon. Thanks very much for watching. Newspapers in Cameroon sell at 400 francs. Get to the newsstands, buy, read, encourage the press. Have a beautiful day. Merci à Yves Mousso Lebaga pour cette revue de presse tabloïde. Et vous l'avez vu, le gouvernement qui prêche par l'exemple en se faisant inoculer les doses de vaccins. Hier, une équipe du programme élargi de vaccination était en délocalisation à l'immeuble Étoile pour des clients de premier ordre. En tête de liste, le Premier ministre, chef du gouvernement, Joseph John Gauthier, qui a reçu sa dose de vaccin en bonne et due forme. Il en a choisi un parmi les 3 disponibles, Sinopharm, AstraZeneca et Johnson & Johnson. Sputnik également est annoncé au Cameroun et il a été suivi par des membres du gouvernement et du corps diplomatique. Joseph John Gauthier qui a tenu à appeler tous les Camerounais à faire comme lui, à recevoir leur dose de vaccin pour sortir du spectre de la crise sanitaire, le Covid-19. C'est au menu de la presse, ce sera certainement au menu du 7h dans une douzaine de minutes, présenté par Baldwin Sam. Mais d'abord, on parle économie sur Cameroun Delight. Je recevrai Ewane Paulet dans quelques instants seulement. Time to talk economy, and Ewane Paulet is already standing next to me. Ewane, good morning. Good morning, Gladys. I hope you slept well. Yeah. I hope the whole week was fine, and I'm happy to see you this morning. It was really a good week indeed, and thank God.
So we quick start this economic package with some stories of the day, and you are announcing that the launch of the livestock and fish breeding value chain development project. Exactly, and of course, before we talk about that, it's good to say good morning to our televiewers. It's always a pleasure welcoming you every Thursday morning, of course, to give you the latest news in regard to what is happening in the economic sector in the country and abroad. And let's talk about the ministries of the day. The Ministry of Livestock, Fisheries and Animal Industries will today officially launch the livestock and breeding value, that is livestock and the fish breeding value chain development project. It focuses on the modernization of the productive system and will ensure the food and nutritional security of the population and the profitability of cattle, pig and fish farmers. Away from that, the Ministry of Economy, Planning and Regional Development has issued a call for expression of interest to recruit a partner that is in banking or microfinance sector for the creation of economic recovery funds geared towards the productive sector. The selected partner will support the government in the creation of there is 3 funding windows to help companies recover from the COVID-19 crisis. And finally, we talk about Sodocotton. That is the Cameroon Cotton Development Corporation that expects to reach a new record production of 350,000 tons by the end of the 2020-2021 cotton season. Most of the fiber from the seed cotton production are exported to Asian countries. China, notably, there is the country which is the main destination for Cameroon's cotton. That is the country that is the main destination where Cameroon exports its cotton. In the next steps of this economic package, Ewan Epole, let us come back on some major news stories of the week. And you who are starting with announcing us that the works will soon start at the Yaoundé City Lake. Exactly, Gladys. We will soon start at the Yaoundé Municipal Lake side. As Joyce Leptikimbi now tells us that the company in charge of carrying out the construction work, that is Elector company, has already implanted their base, and of course a security fence has already been implanted also there. So we get the details of Joyce Leptikimbi about the stats of the construction of a 5-star hotel at the municipal lake in Yaoundé. Tuesday, April 20, 2021, the Yaoundé Municipal Lakeside. Very little work going on compared to the usual ambience expected on a project of its magnitude. We approached the few workers we found on the site who directed us to their worksite base. At the worksite base, we were equally forwarded over to the project owner, the Ministry of Urban Development and Housing. Here, the minister designated the project engineer to illuminate the ongoings of the project. Since July 2020, the minister have already signed the service order, which asks to the enterprise Elecnor to start the job. But the matter was that we didn't pay what we call avant de démarrage. Since 4th January, the money is already paid so that the project is already started. In less than 2 weeks, information say the ambience on the work site will see rumblings of engines and trucks, as well as crisscrossing of engineers on the site. Beginning of May, we will end the lake with all the water and the mold. And work will start with engine and so on. In less than 2 years, the municipal lake site in Yaoundé will metamorphose after swallowing a colossal sum of 14 billion CFA francs as project cost. We now
I take you to the southwest region where cocoa farmers have benefited cocoa quality premiums worth over 170 million CFA francs. The Minister of Trade, Luc Magloire Barga Tangana, was recently in Boya to hand the envelopes to the cocoa farmers. Clarice Ari-Takan reports. 14 associations with a total of 756 cocoa farmers from the 6 divisions of the Southwest region were the happy recipients of the cocoa quality premiums, more than 170 million CFA francs for their output in the 2017-2018 cocoa season. Second, after the Central region for outstanding performance, which marketed some 2,429 tons of quality Cameroonian cocoa abroad. The Southwest region has been in the past about 45% of national production. But because of the circumstances, we know they have lost that first place. It's time to take again that place because the potential remains. In the presence of the president of the Southwest Regional Council, Bakuma Elangozakios, the initiative was saluted. Farmers with such payments, they can group themselves and even buy things like tarpaulins or construct small drying facilities. Receiving money from the labor you've made. It's an encouragement to do better. The money will help me to buy some of my chemicals, build my own. Emphasis was equally laid on the creation of platforms which will make way for more collaboration with local and foreign chocolate makers. Cocoa, the Ministry of Agriculture and Rural Development is supporting cocoa farmers in the country through the Cocoa and Coffee Development Fund. Community initiative groups are benefiting inputs to boost cocoa and coffee production in the country. Constantine Baum has the details. There are some 152 common initiative groups involved in the problem. The CIGs are situated in the south, east, center, west, southwest, and in the littoral regions. These CIGs have been partnering with the Ministry of Agriculture and Rural Development as part of the support project for the production and distribution of cocoa, coffee plant material with funding from the Cocoa and Coffee Sector Development Fund, FODEC, but have been unable to get their dues from government. Some newspapers have published it that the government has not paid its debt for a period of 6 years. From findings at the Ministry of Agriculture and Rural Development, the debt owed by the government to the CIGs was 4 billion for the year 2019-2020, but the government is making attempts to pay the debts and 1 billion CFA francs has been paid. Therefore, debt owed is 3 billion CFA francs. The genesis of the problem is that the activities of the Cocoa and Coffee Sector Development Fund, FODEC, have been halted, and it is the body that manages the fund for the CIGs. And since 2018, FODEC can't disburse money without authorization from hierarchy. The second issue is that the Ministry of Agriculture is not having that amount of money to clear the dues, but is working to get the necessary funds to pay the CIGs. We talked about yesterday, that was the World Creativity and Innovative Day. And in regard to this, the government of Cameroon has been assisting the youth in regard to giving them employment, the creation of jobs, and financing some youth projects. Let's get the details. Stimulating economic and job growth via the application of entrepreneurship, creativity and innovation has been the focus of Cameroon's government through the Ministry of Higher Education, a presidential program to support the employment of young diplomas and the creation of enterprises has so far transformed many youngsters. If we want to develop Cameroon, you have to transform the structure of our economy. Social entrepreneurship to go to economic entrepreneurship. Another major move by government in encouraging youth creativity and innovation has been the 2020 Protophone Awards, a project piloted by the Ministry of Youth Affairs and Civic Education and the Ministry of Small and Medium-Sized Enterprises, Social Economy and Handicraft. Through the Protophone Awards, 20 youngsters have been given technical and financial support to the tune of 2.5 million CFA francs. Cabos Pack is about degradable, eco-friendly packaging made from the recycling of cocoa pods. Cocoa pod breaking machine is actually a machine that breaks cocoa and sieves automatically.
The 3-year Special Youth Plan, prescribed on February 10, 2016 by the head of state, has a budget of 102 billion CFA francs. The initiative is presently being implemented beyond the original 3-year period and aims to financially support 1.5 million young people in Cameroon. That is, let's now conclude with the figure of the day. As to put an end to this economic page, our figure of the day is 7.7 billion CFA francs. What does that represent? Yeah, there is a 7.7 billion CFA francs. This is the amount that the Special Council Support Fund for Mutual Assistance, FECOM, is given to 21 councils in the country to help them carry out projects in education, health and infrastructure sector. That is for the year 2021. So 7.7 billion CFA francs, money to assist 21 councils in the country given by FECOM. Thank you, Ewanepole, for that rich package, and let's say next Thursday. Next Thursday, God willing. Have a great day. Yeah, same to you and same to our televiewers. Good day. Us to the 7 a.m. newscast presented by Baldwin Sama. Just after that, Cameroon Delight will continue.